Emaragoba engia mwanchu muligereria bwigetaseni kya Ndizi TV no kwegena kwane buna emaragoba yao nagendrete gukoira bya kigima kerolire litukolio mwelyo kigima omwaka bwechiri bwibere na merongo ebere nebere nigonde na mogoko monene na ebunore na mogoko monene nyasago konyire gwachageto mutinyu mutangani oikabono twikire litukolio mwelyo li omwaka oyiga bwechiri bwibere na merongo ebere nebere chinga kibono togendrete kwearegania chinse chinke kurobono tochego chengera omwaka omoya bwechiri bwibere na merongo ebere nebere ne ariganire kurugaiga ase studio mwancho muligeria nchiko kumanyia ase nchira yoboikirano ali akorekire kurwa bwoga kiete weika chinse chiga nyora bali kibaito kurwa chingongo chonsi nigo batara nako yatuka asoboime egera tukumanyie ase nchira yoboikirano neli tukolio mwaelyo chingaki hip-hop emeritus wa 16 gose the 16th niganyara ko bakagosiria obogima bwaye kare myaka emerongo kianda netano nyerobono popo yo niganyara ko bagako resign gose ka wetigie merimo maega yo kurwo bokorari wetania emyaka 15 nemo nigasire obogima asenka yaye imeya Vatican igobono abegeni be dini yege Catholic mbirero bare ekerobono tukubaganiria Amayia chinga kechiga chiobo kendo mwancho muligereria na mange agendete gokoreka kabamo na inche weikomo elyo ekerobono bali bagotobwatia gwetera senchera ye mitandao mogotonyora buna Ndizi TV News Digital na baigensemo ya YouTube motonyora buna Ndizi TV News wose asensemo ya Twitter na bogo tweet @Ndizi TV News ne website nigo ere www.ndizitv.or.ke koiranande asegeke kekerbosyo ngomanya yo manayanda mange asenchera yoboikirano Ncheni ngonkoro kwa Sara Nyarangi ontita no lia togo konya na komo kurua sense moye bimanyerelio nigakoro kwa Joshua auta na kwariganira senchera yoboikirano toya chake kurua se county ya Kisii ase bunge ya Kitutu Chache South asomongno yomo aganetie kwegwa obwene bwaye magega ye nyomba yaye kwagachwa gose gotagorwa egenta tebire nigo baganetie ko irobore mo bwaye na guche kwagacha echiro korengana no mongino yo enyombe yo nobole mobo bwaberira bokorwa abakoro amange tigatumera no molikyo ito Vincent Onyanja omungno yo mumatakano akorwa ragange wodi ya bogisere bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii mbirarare asogo tagolirwe nyumba yaje asekerenga buna nobolemo akubunigwa korengana no mungno yo nigagote abuna obolemo obunigo bole bwechisokoro bakabali bakalemba rwetechiro balenga bagakange 6-7 bakaba surrounded yonsiga lakini wana yamaye goiki kagete babeka namu bana bakarago tosukuma ndo bagatanye chirere gutyansana yamo asene yanega ekiaho nakyo kigogoita omungna esta karboni gagote abuna babekane tamo kurwensemo ichisokoro abasba rwetobore mobu ase chirera kanga korosigwa ase kolenda abande berusirio na komunchokera nagote abuna kwaye no echiro ebwenrete koba inanyoete ekaenda bwetene nalisega ese pigipige alafu ende kera kitekyo kekomnya koziga una naso genda kuranga uye nyombe yaguri nyomba kera kiteke kamnya kamuruta mataboli biziga kemnya gato chimunali ori akamwa nafasi akatanga na kuchimoto asa mentire buna nigakale kunrirwa nabaraigete be serikali abo baganetie kumurianania obore mu bwaye chironja jieta na tomena mara mara togenda baka kotinto mukibo chirote chetiga echiro jakete kurwa gusia igabona toka plotlines ndundu koru 1990 ngenda tokwaka na plotlines dobo twairu bakachikali dobwate kwaito wana abu to gwinga bahoni riga abaone ti asanga no mondo libako chitokesa nenda tena ki igankwane karuga hi mondo taraja no korete kira kitana kuhiri nyombe yamate boigoni go baichane irege korekyo asomungna kunrigwo bolemo eliyo echiro yaraganga kokiniwa egento kebwenerete ke komanyonga kyomo gondo yo no bwesoko no toibolere no chidere chito chira momro minto no ibolera ega no enyo mochiwo monto omongino yoga no mongina okorero bobora kabwaje over 30 years
lakini rora bono omwana bwanchire ngaki mama agacha onyare kobera kwaremete korutwa sweta gosoma otari gwancho otegere omoire tibesa agache ngaki konyare kana bono tokorora ebikone ebisita naiga nastoibwire yeah, we need our rights gaki. Wilfred Mokaya no munyakirobo ase chiro yaraganga. Igo nchorire buno mo chairman w'abanyabiasara ase chiro yaraganga market. Aiga ingana ndiri yakora kaniri nditwa kumiri ekiagera raganga market kuruya jagete 1963. Kiana gokoro demarcation egitu round tumanyanga ngaye chire berete. Polisi wali tokobori kera bantu bagataka kwagacha nabo monda gusiminga ngaya kwagacha. Ekora kero kene niga kwanda kono gwakane plot erata kitanyo ora asa kwagacha aira ni kibasa kiria akoboko tumika kiro mwaka ngo tuwari kubori singe njori ngamune iri akorekanire serikali asinale na rutoko irusia mamo jake ekiara kulunga kiye ya rwedu ebigingi mbire bya begetu ekare bigingi bya begetu neta keire babeke sengenge yabe koroki ngane chiro na agaika nisiko ye chiro abantu bamanyanga bakore mirimo na Nigo bamentre buna echio nechisegi chigenka chigenreta sensemeyo asabaganiri omugambi kone kibuna ngwesona niare gati lakini taligendo ngakarweto zikoru kwenda abu county okoranga abachete bakakusanya n'abantu abase itoga na bakwende bakatainoyo oyinero motemeri koru kwendo koru kuyina batyo mugambe ukwana kende kyara nere namini twatange chinu cyaye babechire kare achitani kunito chikwa mata Reporter ya Ndizi TV kurwa sense moja yaraganga imeye county ya Kisii ritirane nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Oyo no mulikeito Vincent Onyancha kerobo igo tutigareta se bunge ya Kitutu Chache South emambia ya rero abegeni na bakristo bege Adventista korwase kanisa nyabige na SDA Church nigo babo kana konyora buna ebinto gose byombo bye kanisa nigo bibire maega y'abantu batamanyekanetie ko igore merangu ye kanisa yo nako ibe binte binge gati yabo chi speaker buna bakwenekia abarai na balisia abe kanisa yorobotyo rwa senchera iyo weme chinga kirire litukolyo moelyo asumwako yo wechiri 2022 boigo ere sabato yo moelyo asaba egeni bedini yege Adventista nigo yaba omoichano asaba Kristo be kanisa nyabigena egotoka asebunge ya Kitutu Chache South abo baiberwa ebyombo byogotumeka asoko gendereria enchiri ayo na mariogi ya baigeni ataligosoka boikirano kubwatekana no koibwa kwa makondo ayo akoira eliogi atambe aiga nao bakugacha ebyombo byabo abwase banyora bibire inchendenerete binte bye kanisa inchengo jumna nabo kabona mambia inchego beke binte kanisa nanyore binte byarusitigu ese kanisa bikagenda akinje ngosaba iga ebintu bya Nyasaye ne bya Nyasaye bira ni yaye ngoraye ntubuke mambia obira beke nonge sonaiga korengana nabateneneri nabalisia bekaniseye nigo basiria ebintu bye nibetalinke asibagikeria egekorwekyo bororo litukolia rero tare 31 mutinyu 12 litukolia sabato jinsa 12 igo mubwatani oyo mubwe kanisa ya Nyabigena arwe report nga ekanisa abantu mbasoeto bakaire ebintu twachicha ase mambi mono twanyore kene igo baigurete bibuli ese ebintu bye kanisa byarenge twanyora bairire box speaker Eyemo korwe 22 na 4 ne ya kabere 24 chonsi chikoire 48 baire mikisa ya maha ekogorwa shilingi 30,000 baire meko ekogorwa shilingi 7,500 nigo banyara gwaka oroboti asegetaseni kya banyanyimbo kya mosocho chingaki obotuki bwachakiwe ase igo twaende report twakore report as police station baija bari twarikire OB naende twairanire kanisa twabere tugosaba bakristo bonsi na baikaransta baichanete mono n'abantu bonsi bari sekenyoro bakire baichanire mono
tarinya bigena SDA yoka korende nigo boibyo bwo bogendete kwena kigwa ase chikanisa chinyinge asabarai na begeni bagikeire bikorebyo nagosaba gotigwa limorioka nagosika ebisasimero bya Nyasaye chikanisa ao chigokwana igoro y'ebinto amone bikore bya Nyasaye bikare koibwa abaminte twabasabire musike chinyomba chiomonene lakini abantu abaire bintibi tigabarole babiranie nyone bariko kubirania mbanyora amaragirwa ase kanisa ya Nyasaye. Kanisa ya Nyasaye tiri okorwe cheche. Twabere kanisa ye myaka menge. Bintu bya Nyasaye bya kuiwa. Abamwaire bintu ino abanyasaye. Omweli oye nigo abaiboli basemigwe kobaegeria abana babo chimbwa chingia eliogotanga ebikore bune biga chingaki chabosyo na kobaigeka asoboroso bwokomoiroka omonene. Twasijirwe gitogokora akini twamanyanga abasadi nabo barigo tuko basabira Nyasaye konye batwiranira kibintu gitu tono gukurira kwana ucyase abayiboli ngoringa monyare kurenda abana baito unabona bachirenga chirusechi kurochi college kurochi skuru ao morenga yabana baito bagotara chiza bagosoka kuruchinga chino. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Mugavana bwe county ya Nyamira Amos Nyaribo nigaereire amagenderera lya nyariko bakagwikirania asomwako yo bwechirwe 2022 na lya ligetigo cyo gwikirana lya bamenyi ba Nyamira asomwaka olibosio nigaya kwanaya chinga kibaikirana asege ikaro igoro yoko kwanera ngana kibagwaneta kolenda chi amanani amo nebintu bitwetana ine chinga kiecho omotenene bwa abanyanyimbo ase county yo Kimani Mitugo nigaborira batume kibe chipara ko bamaiso chinga kie chiga chemeyega muri kwito job mangi korase county ya Nyamira na mange nigo ababwatani ao baikirana asensemo yabo mwagamo ebunge ya noti mugirango asomo sangerekano bwo kwanera igoro yechinchera chokorenda amasingara nyaitone moyamanye ikinege sangyo abangina Mungu atesi umugisangi akorekeke kago kwana ensemeyo omugavana bwe county ya Nyamira Amos Nyaribo nakwanira egati amagenderero akolira so mwaka yo bwechiri 2022 buna okoliko kwa borokya ba ECD no kwena na chi scholarship twalwete hadi na hadi hiyo tumeanza kutimisha abarumo ba ECD na dede mwara na hase ko barira scholarship na promise tena ile tabana 200 skuru ase arwa eira igoro yamangana aligetigo ikirania aso mwaka bwechiri 2023 buna ogosira abana chimisa tubago chigokora obonyagitari na gokinya ekerengo kyobolemi jira bari akaire chiguru gorande bindobi batezi obolemi abaraba erinde mwa irani bari yao uzoma fete na alio jomo liliacha ocheja agoterio moyo mwenda kogora diji koko jane ko ikalia ne bungo modiyo kabe kiro mwaka ngira abane mangana ko gunasi clinical medicine abana 300 ase ateba nachigosira chisekta chinde buna chinyagitari na koenekya buna maliogo atokiraroro dotoro zie fani ujimote era kora maliogo tagora nyagitari diogo kora 300 olinyoro zineshi 100 ensemo yaye omo county commander bw'abanyanyimba ase county ya Nyamira Kimani Mitugo nagikeria ogokina kome basoka nasi chipara nagosaba abarundi kigali n'ekipigipigi wetanga kurwa soko nywe binywego byogotindi ekero barasipara nako bamaiso kinga kiechi chiemeyega. Sherehe zetu tufanye kwa taratibu na kwa kipimo, tusiwe tukawa walevi zaidi tukachukua magari na pikipiki tunaenda speedi, sababu accidents zimekuwa mingi karibu kila siku. Vijana wa pikipiki tunapoteza mmoja almost daily the whole county. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunatakana vijana wetu wa bodaboda
tutie manani mambo ya usalama barabarani. Kurua Ase County ya Nyamira, Ginko reporteria Ndizi TV, Job Maangi. Mbiamano mulikito Jobangi Kurua Ase County ya Nyamira. Kero naende tukwirana gwika Ase County ya Kisii nigo tukumanyigwa buna egesaku kia banubia bali bamenyeta Ase County ya Kisii nigo rero batwara umuyega bwo kuinyura egekoro kiabo bune nchere moyo kubabekamo buna egesaku chinga kiboigo bachengera omwaka omuya oyo gochaka obotuko bwa rero bakoragwa no monyakiro gobo Aserieta Hassan Sharif nigo batogire Nyasaye abwase batebire abarendire kuri omuchakano bw'umwaka oyo na inde bagocha gukora omwaka naikirana asenseme y'umurikito Brighton Makori otwareganiryo robot yoruo asenchera y'obwime. Abakenya au hazinze ya Kenya nigo bagenderete gusherekea chinsemo au anekero bagukura umwaka w'ikirubere ne 2022 iriyo jigaso umwaka w'ikirubere ne 2023 asensemo ya Nubia nigo batwara umuyega bwo kunyurege kero kyabo umuyega urawa no munyakero wabo Hassan Muhammad Salif. Leo tuko kijiji ya Nubia ikiwa ni Nubia Multipurpose Hall. Leo tumejumuika hapa ajili jamii ya Wanubi. Leo waliamua kukumbuka juu ya utamaduni yao ya Kinubi. Ganyaraga kwerera ningi kyabairira gutwara umuyega oyo. Na madhumuni hasa ni kuhimiza hawa watoto wetu na wale ambao watatoka nyuma kuhifadhi mila na utamaduni ya hii jamii. Boigo na arua sababu ya kabere y'umuyega oyo. Ya pili tunajaribu kusitiza namna ya kukaa pamoja kama jamii, yani cohesiveness na integration. Unaona sehemu zingine imekuwa ni matatizo sana, jamii kabila mbalimbali hawakurubiani, so maisha inaendelea kwenda na inakuwa tena ni hasara sana kwa familia na serikali yetu tukufu. Sharif na nyaraka kwerera na alibaroberetia so mwaka omuya. Tunajaribu kuweka msingi ili kuanzia mwaka ujao tuendelee kuifanya, lakini katika daraja mbalimbali tunahusisha makabila mbalimbali, tena tunaifanya katika siku moja. Niko bono banyarire bakumubori omugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati kurialia na kubeka litukensemo iryo konyorege koro. Gavana wetu Bwana Simbarati aweke mikakati ajili hiyo, ni jukumu kwake, na kuna idara katika hiyo county government ambayo inashughulika na hiyo. Boigo Kurua Ase gisaku kia ruo umunyakero bobo Ase County ya Kisii yunyaraka wikirana sensemo ya Nubia nere nigabwata ya agukwana. Kwa majina naitwa Ramadhan Ogosa Abdullahi, ni chairman ya Luo Council of Elder Kisii branch. Tulikuwa nataka tukae pamoja na mandugu zetu hapa Kisii tuendeleze maneno ya utamaduni wetu, na gavana wetu awe atengeneze siku ile ambaye sherehe hizo kama hizo ifanywe. Niganyaraka gotogi abanubia asoko nyorege koro kiabo. Kwa hivyo nashukuru Nubian community, Luo Council of Elders, tuwaalike sisi kama hizo, na kuanzia mwaka ujao tutafanya hizi makabila zote tufanye sherehe kama hiyo. Asensemo ya ye mwemusie bwe wodi ya Kitutu Central Dio Kinyarango nera nyaraka hote abuna Wanubi ni gobagendete kudindege koro kiabo. So utamaduni wao hakika ninapoangalia ni changamoto sana, kwa vile sisi wa Kisii hatuna mambo ya kuhifadhi kama hawao. Kuna vitu ambavyo tumeonyezwa zile za kwanza zenye walikuwa wakifanya, na tunaomba ziendelee kukua katika kabila zote za Kenya. Wamaasai na Wanubi naona wanaingiana katika mambo ya kuhifadhi yale mambo ya kitambo, utamaduni wao. So tunawapongeza. Igo nate abuna na chigo ikirani ngane yo banyaraba kubolia somo gavana we county ya Kisii. Chairman akisema ya kuwa gavana wetu atafute siku hili wawe wakisherekea utamaduni yao, kwa hakika kufuatiana ama kushirikiana katika ward level, especially ward ndio inayo Wanubi. Nitaongea na gavana tuweke siku, gavana akikubali hili akute viongozi wao ili waweze kuona njia gani ambao yenye watakaiweka iwe kalenda yetu.
Goriboti Digitaseni Ndizi TV kuruase county ya Kisii irithariane Brighton Makori. Biamono muliketo Brighton Makori asoroboti rwa senchira yoboime. Muraiwe kiombe kia Rotary Club Masubati Isabel Lumumba nigatebire buno mwaka bwechiri wibere na mirongo ebere nebere nigobo mokonkegima asensemo yobonchoria aigase county ya Kisii na Kenya engima. Korengana no Masubati Lumumba nigatebire buna ngobwatekana n'ichisegi korwase Ensa ya Europe mono Ensa ya Ukraine na Russia eyo yairera obonchoreri bwebinte binge byari korwase chinsecho koirana inse goserigori igokina gento keirereta abange batari gwikeria nigo boigononya nabo atebire umwaka omuya orebosio bwechiri bibere na mirongo ebere na isato no chekobo muya asobonchorere bwabo na bonchorere bonsi aiga asense ya Kenya asoboigaganire abakenya bonsi umwaka omuya bwebisio no mwaka wa monchorere Otabaringa nerimo na ekagera ntubwate segigete ariase Europe esegi ya sarire biasara chibesanchiyo uchumi nembe ya rentre gentege kuna inflation umontabwate mia ya mora kini yakorrekana nechisiringi 10 igone chinga kine chinkongu rakini rende totemba ko imara. We shall overcome this, God willing. Let's continue working hard and staying positive. All shall be well. Biamono mutwaro mwako moya nyasaye awe na inu. Tinga kiecho chiamate chiri chitali kwenyara na abana bali bagwetana na ase tauni ya Bosongo lituko lya rero nigo bainyorwa na basamaria bayakorwase kanisa ya Pentecostal abwa barayi babo baika asensemeyo na boigo ekiombe kia a Kingdom Child abwase abana abo basibigwa na korusigwa chinda na kwegwa chindagira bunenchereyemo yokubabeka na barobo beigwe bunamba bwate bali bakuba inyora chinga kechiga cy'umuyaga wogo cyagoswa asumwa ko moya bwechiri wibere na mirongo ebere na isatu nanya nabo gati abana abo nigo baherera emechando bagwetera buna abana batabwati abayiboli. Naitwa Pastor Eric Opingo. Mimi ni mhubiri wa Injili na motivational speaker. Kupatia dawa, kupatia chakula na kuwahubiria na kupatia mambo ya matumaini katika maisha haya. Maana kwa kila mtu una uwezo wa kubadilika na kuja kuwa mtu wa maana katika kizazi hiki. My name is Thomas Omenta. I'm the chairperson of Kingdom Child, which is basically a CBO that deals with the street children, rehabilitating them and trying to get them realign their purpose in the society and also in Christ. So today we've gathered them in church. We've had 120 of them coming to church today, where we've had them spoken to by some of the pastors and also people who have also been in the streets. Najulikana kama Osoro Coaches. Mimi ndio kiongozi wa Street Boys wale ambao wanakaa Kisii County. So narudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu siku ya leo ambaye tumekuja kusherehekea siku ya leo kufunga mwaka. Ninasema ni asante kwa uwezo wake ambao ametufikisha mahali hapa siku ya leo. So mimi nasema ni asante. Shukrani kwa wale vijana wangu wote ambao wamewakia hapa leo. Nilikuwa naomba usaidizi hapa Kisii County. Unajua sisi tunapitia challenge mingi sana. Wananchi wanatuita waizi, askari wanatushika na tupeleka ndani, community wanatupiga. So tunakuwa na challenge mingi, magonjwa ikitupata hakuna mahali tunaelekea. Vijana wangu wadogo kuna wenye hawana mahali pa kulala. Mimi nilikuwa naomba sababu gavana wetu wa Kisii County Simbarati alikuwa ameongea na sisi akasema kuna challenge kubwa sana na sisi. So nilikuwa naomba Mungu amsaidie aweze kutusaidia. Ekiombe kiogokora obotuki aiga Kenya Infotrack nigo bonogia sokirio roboti igoro yebirengerero ao bya Kenya ngana kyo mwaka bwechiri bwibere na mirongo ebere nebere orenge goika bono chinga kitogoika omoelio lituko lya rero korengana na Kenya ekerengo ki 50 igoro yemia nigo bagoteba omwaka oyo nigo orengo mobekera gege korengana wane miaka ya magega abwase batebiro gokonga kubugima
enchara no murakera ngati ebintu byeirera abakenya korwa ebirengerero byabo. Ayo nkorengana no CEO bwe kyombekyo kya Infotrack omosubati Angela Ambido oyoteba omwaka orebosio 2023 serikali tigeche kwene kyabuna nkuyeriere ogokonga kubugima eri abakenya bagendere bya. Active year, a year where we had a hotly contested election, a year where we have also had to deal with quite a number of challenges, evolving around economic hardships, evolving around food security and climate change. But in our usual nature, in Kenya's usual nature, we have remained resilient. 5 issues that the government would wish to address to make us happy as Kenyans in 2023 are: 1, the high cost of living, the cost of unga, the cost of fuel, the cost of housing. Ekiombe keriye kurigereria mangana yumurakera aiga Kenya Gusii National Committee on Drought Response gekoragwa n'umunyakero gobo Peter Ndegwa litukolia rero nigo bayiro bokonyi bwendagira ochiasaba menyi bensemo ya Igembe North County ya Meru bunenchere ya moyo kubakonya bali batabwati kende gionsi kolengana na Ndegwa nigatebire chinga kichinkongu nigo chirebosyo gekwene kigwa bunembulenke nigo yaene kigwa ase amatuko amake nigo boigo abateneneri n'abarayi korwase county ya Meru bakirembuya mona sobokonyi bwendagera asibatebire bagendere kubwaterana elyo koleta endagere nyinge asaba menyi bensemeyo katika Meru na katika maeneo mengine. Ningetaka kusema kuwa Igembe North ndio constituency ambayo inakumbwa na janga la njaa na ukame kuliko maeneo mengine yote ya Meru. I want to say that we receive October-November rains. These rains are not adequate. In terms of water and pasture, Chairman, we have recorded some improvement. However, agriculture and crop may not progress to maturity. Kuna vile chakula nutritionists wanatueleza vile chakula kinahitaji kutumika. Kwa mfano kama ni cereals, iwe ni mahindi ama mchele ama cereals zingine zozote, inahitajika kiasi gani? The data that we have, there's about 4.2 million people who are affected. We understand that the next rainy season is not looking good. Omabunge omakadara George Olaladwa nigobona mobolirie omokonyi bumurai bwenserigathi Gachagua otiga goswanana noborai bwaye omugavana bwe county ya Nairobi Johnson Sakaja kolengana na Aladwa nigatebire Sakaja nigabwenerete kwegwa chinga kichaye buno mugavana na gosibya county ya Nairobi elyo koleta magenderero aliyeteira chinga kyale koligia chikura ase county ya Nairobi nigo boiga mentre goteba buna barai bachorire ase county yo mbacho kumubwate syo mugavana Sakaja aso wikiranie ndoto yabamenyi be county ya Nairobi. Pana dio, yesi DC, yesi regional commissioner, yeye ni deputy president wa Kenya. Na tunamkumbusha kwamba Nairobi ni makabila zote na Nairobi ni jamii zote. Kwa hivyo mimi ni mhudumu kama meya kule na ningetaka kusema tunaunga Sakaja mkono kama viongozi wa Nairobi wale tumechaguliwa wabunge 17 ma MCS. Tunataka afanye kazi ambayo zile pledges ambazo alipatia wananchi wa Nairobi aweze kupewa nafasi aweze kufanya namna hiyo. Mwanju muligereria mwaka bwechirwe 2022 nigo bo mwaka omokongu mwaka bwa mangana mange ati aba mangana ayoborwiro wa COVID-19 amangana yobo choli obonene bu mwaka oyo amangana mange ayo nyarako bakago koreka ase omwaka oyo Murikaito bwa mangana maya Brighton Makori onyare ko baga kurigereria ali anyara ko bakago koreka mono asobo choli bonene bu mwaka oyo igabwechirwe 2022 abo asomorai bwense Dr. William Ruto abete umurai bwense ya Kenya asanyare ko bakago ikirania amange na gutare taro ase chinse cheisko unenjere ya moyo kuligio bwa matobuya na kuligio bokoreryo bya asaba Kenya ase amatuko alibosyo
Ruto asoroboti rwabene togucha kurigereria nigo togucha kumanyanga inki omorai bwense Dr. William Ruto akorire korwa aba omorai bwense asobochore bonene obwa korekana omutinyo gatano na gatatu omwaka oyo. Omwaka bw'ekirubere n'ebere hanene nigo koinyorwa sense ya Kenya ekera Kenya basogete na kwenda gwaka chikura erigonjoro lyobugambi korwa sobugambi bwa Jubilee ase obojori obu namanga korekanete ase obojori obu bwanyarite bu kwamererwa n'abamereri bali batanyorete chikura echikorwa somo bwa simioro moja wani Kenya kolende ekambirike kana chabuna murai ose obomo bwa Kenya kwanza nigo babwete chikura echo. It is our finding that the declared president-elect attained 50% plus 1 of all the votes cast in accordance with Article 184 of the Constitution. Fellow Kenyans, on the 9th of August of 2022, Kenyans participated in an election that ushered in new leaders at all levels of our governance realm. Hereby declares that Ruto William Samoei has been duly elected as the president. It is a wonderful evening, and I want to thank God that we are here this evening to witness this momentous occasion as the people of Kenya restate what is in Article 1 of the Constitution of Kenya, that all sovereign power belong to the people of Kenya. Ekero Ruto anyarithika kwira chigura ni gobona monjoreri anyarithika okorwa somora yomokoro Uhuru Kenyatta gocha somora yomo ya Dr. William Ruto. The last election was a difficult moment for all of us, but when I saw bishops in Bomas praying for every moment and every step of the way, holding vigil across the night, so that Kenya can have a peaceful election. Asentunde ntangani umurai Ruto niga umeranete ne barasa ramawasiri ali alenga serikali ya Jubilee. How are you? Very good. Wari yako Yatani? Hello Waziri. How are you, sir? Very good. Aya. How are you? Aya. Oigo Ruto nigerete chinga kina gochora bagwasiri abaya asobokorari bwa Kenya kwanza. Minister for Education Ezekiel Machogu. Hekera nyardiga kwachora niga baboreti bagwasiri bonsi okora ba Kenya emeremo. I haven't appointed any cabinet for any region or for any county or for any community. I have appointed a cabinet of Kenya. Oigo asensemo yogo ikarnie ira heri ya Sorafan nigo moraibwensa nyardiga gochaki umoroberio oyo. Hazina hii chanzo chake ni kwamba tulitembea sehemu nyingi ya taifa letu la Kenya, na kila sehemu wananchi wa Kenya walituambia wanasumbuliwa na fuliza, wanasumbuliwa na mashailok, wanahitaji pesa ya kuendesha biashara zao. Asensemo yobwagaji winyomba yumekanitebuna affordable housing boyomoraibense na nyarde gakoyochakia. This project is very important to us because it will help us sort out one estate called Mukuru here. Mukuru Kwanjenga here, this Mukuru place, and I was there I think a week before the elections. Unisaidie tuwe na housing fund ambayo itatusaidia kufanya mortgage. Asensemo yejisemi muraibense na habwate aya agokwana. To provide for this 100% transition, every primary school should have a secondary school. Even in the 844 system, that would be where we would actually be going.
Asetaro ya yego jasi jinse chisiko murai bwense na cheto ikasinse ya Tanzania asa kwanrede yuriubama de bwense ya Kenya na Tanzania. I have come here to underwrite that increase in trade is where we want to go. We want to increase our trade between our two countries from now 45-50 billion Kenya shillings, a total of 90 billion Kenya shillings. We want to double that trade. Waigo na jeto ikasinse ya Ethiopia asanyarde gakwigoro bokorari we kamban ya Safaricom. You people of Ethiopia, you are lucky. You have a genius for a leader. Waigo murai bwense na tarete go ikasinse ya America asebono banyorande na barai bande eriko kwandro bokorari bwe chinse cha Africa amonense ya America. With the know-how and with machinery can take advantage of the huge land resources in our continent, the big population in our continent. Instead of exporting commodities, the US should find an opportunity in investing the capital they have, the machinery they have, the know-how they have, so that they can produce for the African continent in Africa. Asensemo yogo chenji kwerire nigo murai bwense acheto ikasense ya ichi. Instead of struggling to power industrialization using dirty energy, which is costly and destroying our planet, we want to make a case for developed economies to decarbonize their production by directing industrial investments to Africa and making use of clean energy to manufacture for the whole world. Asensemo yokwimukirira ibirengo bya uchumi na kwanede na kienseta keire kubaterana nebyombe binde elikoimoki ibirengo bya uchumi igoro. Leaving anyone behind. Let's move together. It's the best way to grow the economy. Asensemo yogosimekemete. Planting a tree should be the most urgent task for each one of us today and every other day. Asensemo yobolendi nigarwete kuregetindigo chiase abasagani. Mimi nimesema leo nikiwa Turkana, watafute kazi nyingine, kwa sababu hiyo haitawezekana tena katika taifa letu la Kenya. Oigo murai bwense na nyarete ikawikirani asogotuma amachoni ense ya Kenya ujaseze ya Congo. You have promised us, Heavenly Father, that you have promised us your peace that goes beyond human understanding. Irikobeko moremba asensemo eyo. I am confident that you understand the immense nature of the mission you are about to embark on and the expectations that come with it. Your resolve to always execute your mandate, often in unforgiving situations and conditions, to the highest standard, has earned the Kenya Defense Forces accolades in missions abroad and ensured the same back home. Waigo nigo murai bwense arwetege kuregetindi igoro yamangana ya mariogo yobotindi. Mambo ya pombe haramu tutakabiliana nayo. Asensemo yekemerige chae so that we can begin the journey to add value to all our teas, create jobs and access better value for our farmers. Igoro yogo chamo na kubeko morembe asense ya Kenya. Nitajenga katika hiyo msingi ambayo mliweka kama wa Kenya, kwamba Kenya itaungana na jamii zote za Kenya zitaungana. Ayungati ya aliyomurai bwense Dr. William Ruto anyareka okora inse ya matuko Eyemo anyareka kobobisi ekaronto jugotambuka gokia somwaka bigirubere nemerongevere neseto nigotosemere tubene serikali ya Kenya Kwanza nijikora amange. Kuripoteri utaseni Candice TV idariane Brighton Makoli. Mbia mono mulikeito bwa mangana maya Brighton Makoli asoroboti uroikiranu nganararia yo murai bwense Dr. William Ruto anyareko bakagwe ikirania gesachoro buno murai bwense ya Kenya asegeka kimyaka 5 erebosio twakanga mbia mono asoroboti urwa senchira yo bwime mwancho muligereria abondo chenga nongo kolera amangana maya asenchira yo bwikira
Ensa Eyemo ya bono botuko ekaronyegenete nga kwegokirie ase kwa katurigereire korwa wetera senchera ye mitandao Ndizi TV News digital abona nsemo ya Facebook abo igo Ndizi TV News ase nsemo ya YouTube umancho murigereria omurike itobo igo Brighton Makoli no araso bugatagati bwo mochobo songo asa gusangerera birengerero by'aba Kenya ngana cy'umwaka w'ekirwi 2020 ogendrete ko bagwika bono ande narariaya bakagerete agocha gokoreka asomwa komujya uyu tuganyerete asenchera yoboikiranu obotuko bwa rero muri kito Brighton Makole nyakonyugwete tatebyango narariaya agendrete to aneka to atakatura kwana nabamenyi bomojo bosongo ekabatu tebina ngakibarojo mwaka wejirubere nemerongibere naibere boneka to matuka makego jaso mwaka wejirubere to chinsa chinkego ojaso mwaka wejirubere nemerongibere naiso tunanyora ne nabamenyi bomojo bosongo aninje ko bari baga bakwane batutenga kyo mwaka yo orenge katutegana batena chinsa chinkego ojase omwaka wejirubere nemerongibere naiso tekara bantu basemere dibina umwaka oyo gana borabe umwaka togoswa ojora ko umwaka wa maseni otiyandanyona na babiri batatu baranyana bawo tebina ngakibarocho umwaka oyo ge karoto gotambo kojaso umwaka onde akibarocho goseko semerwa abo korokyo njengo kubatera bantu baminto wairira semara go bengiya biamono sana to wakenya saimbi yamono kubwa mono lituko lya rero lya rengerie sabato twakorire biya kokora tore omwaka bwa 2020 tutogenda mwaka bwa 2023 asija ikachinka igotitigarite kurubono tugwakira nyasa uitungambia mono asoborendi aturendire nonye 2020 tujabe nko mono baka tugasinyuka kurira tusinyuko kwana ngitoko kwana twatebire nyasa ingambia mono gekoro ikire kwera 2023 twegene tenga tugochikoba 2020 twegekogera ebintu buna bono twarurengo na kororo babire nonye mbira ororo babuya tugusaba nyasa ingata totiga ekero tugutambuka omwaka onde tutambuke kubwa mono ntumaitenga abantu mbaba bakona gweta nagana agari lakini twabatabirenga 2023 obo mwaka umya bwo morembe na kiregento ekitoragani ekero toragani ase obogimobo ngerike gora inyora so mwaka oyo igatogoyokora ngerora inyore kabisa torathiyo mwanju muriro kurigire tiboniga bia mono sana gento mononda inyore nenjara yabeire mono egekora twagore bituma siringi 200 ase bono ikabyaikire 150 na ntwegene tenga gochibosio ngo babire emia nabo igobuna bono torigerete no bugambi obo igendagira yacha yabenke mono ntwegene tenga na bendagira nyinge korwa ase president yaito eitu achorete twakirete chikura buna abakenya mbe mono mwanju morire bine birengererio byabamenyi bomochibosongo wandete korwa igoro yo mwaka wejirubere nemerongibere nebere katorigete ocho mwaka wejirubere nemerongibere neso nande anyona no yonde ararwe birengererio byaye ngakiarocho mwaka oyo gana katuyuta mukaso mwaka wejirubere nemerongibere naisatu chengo wakara nyasaye buya mono omwaka oyo twanyaorire goetera mate mwara mange omwaka oyo togochigosoa o 2023 etogosabana nyasaye nyare gotokonya erinde onyare koba omwaka bwa morembe no omwaka bwebisio erinde amatemo anyarire gweta koruma ga 2022 erinde anyare gweta tonyare gotambuka no omwaka omoyi yagara matemo anyare koba yara mange 2022 togosaba nyasaye buya mono anyare gotorendo omwaka omogimo twanyare gotambuka omwaka 2023 ono romurengo mwaka ogesiasa tokachora baraya bayibagasobisi akiura kwani goro ya baraya bana ariko tuyutambuka na baru asoma ko jirubere nemerongibere naisatu igoro ya baraya nange gataine president enyare go tunyara go tokonya kyagere yanyare go karo yange go kore campaign yange go tani nyare go tokonya abantu barense bone turoje na abantu barense na butu anyare go sumbuka kabisa anyare go tokonya anyare go twaroro belio bogimo negabana yite twange nyesaba enyare go tokonya erinde tunyare go genderere ese biasara bya Kisii County mbe mono manju muri bine birengererio byabamenyi bemojo bosongo bagendete korwa igoro yo mwaka wejirubere nemerongibere nebere katorenge katoganyete chidae kange tojoso aso mwaka wejirubere nemerongibere naiso tunande ananyona nano yondega garato tebena kiera rocho mwaka oyo iga nani ngakia semerete aso mwaka atogoso asida ikachinge chire bosio nabakwanire asemara baba ya rero njena ndengoira ne nyasaye ngambia mona atorwanereire togochigotambuka omwaka omoyi nande bono ngo saba nyasaye tokonye ebintu bibito kongerete nyare ko babikororoba anene mono mna baraya baito twachorire anyare ko babagochigotororoba beri obogima nasokore biashara bieito nande rende ebintu bieito nyare ko bigokia tonyoro morembo omia
embe mono ngakyo mwaka oyo nyoroje ekalo jigoso mwaka onde 2023 oyo no twara matemu amange lakini nyasaye natorwanerera lakini ndoche gochimotu asengenje nyasaye ndori gochigo chandeka ndobwata matumaini ngango ngochaka toro mwaka biya ngochi toro chako mwaka onde to chake jiskuru abaroke ngochi kwenda barasi skuru na kyoroje osanga kibwero bereti kuna moiboli njenye robereti no moiboli ebinto binyale ko babikworroba tunyale ko batokonyore ebindagera nerera to chande ebinto bikonge lakini nenda sengenje nyasaye ngorroba bire ira bana chi skuru tonyore skuru fees ebiasara tonyoro morembe tokore ne gabana yeito twahesa bira maya nyale ko bageko bange town yeito buya tonyoro morembe ito aina aruka na bwatembia mo embe mone bine birenge ninga ni nyoro yomo akwanere igoro yamangana yo mwako yogerinde amaye amaute bigoro yo mwako nde karaba Kenya banga batoko semerina toko so asuma ko jirubire ne meronge be nesoto oko semeri ngoro de tonyorane no yondege ganera to birengere bia igoro yo mwako yoiga nande ngo semeri ke bwada so mwaka toko so to gwakira nyasaye mbiyamana adanya go to konya to akode 2022 eno ndo jo sa 2023 kinsa chinga jirega bosio ko wa mananje gwakira nyasaye mbiyamana to akora peaceful transition in our politics to anda in election in August na nyasaye to konya tukakora peaceful transition tegendo kende ngoinyora igoro ya 2022 covid ya kora ubogima bugakonga lakini nyasaye tokonyire tukanyara kubuga covid yaye na nyabado kero akirizo kijirenze endo kenda nyakata ya kusaba government ya Kenya yetu ave covid buna bado the promises during elections tikabakore buna batebete egete ba waira nyobo gimanze moso asechindagira Mkenya kawaida na ndata go strain 100 days jaisire kwaera lakini bado ndarara promises zikiriji kwa fulfilled wana to sabe government and they work towards the promises egere abagenya banyale go jengera kwende libarwete promises zikiri barwete akina rama oni ndatwala umwaka oni gisukuru ngo gorugire na kioroje kyara go jakara cyano gisukuru jegoro birenge byombiri byaso mwaka onde o sabe serikali ete rumors na baruthi subsidy ya bale kwanya bana go subsidize lakini nderate buronguru wa serikali wango sabe serikali ya William Ruto nyale ko kwanya baibori subsidy ya maintained egana lia bana bonse bara nyale ko soma na ne government ya jakita 100% transition of primary to secondary ikabaisa kurusia subsidy aba bana bangina bara tigemba ende school wango sabe government maintain that subsidy and then na tebia bible bonds banyale ko work hard egere baira bana baba school na nyobo kimogora bako mbe mono mwanju modere on this tv bine bire mengererio via baminya somo jibosongo wanda te korwa anne igoro yo mwaka bujirubere ne meronge bere ne bere krotorige tiko joko konyokora to de jida ga chinge dokore umwaka yo gato so mwaka bujirubere ne meronge bere ne sutabanka barre birengere via bade bere na kyo mwaka ya nene orengo mokongo sobogima nande bade na mbasemere duna umwaka ogocha ni gorabe umwaka bwa maseni nani gora twar umwaka bwebisi tigango yo moga anyarka okora ase umoroberio yo kero to kusangire birengerio rwaso mojo bosongo nacho mwanjo moregeria Ndizi TV nenge ngoro kwa Kisii otongo nenge ngoro stage ya kapito no magande pigipiginde nande mono ngendo jengo bulgiri waito ngendo jenga sechikuraro wado biya ya renge lakini lende ngatobe kinyasaye mojo nabo nigaso mwako doji kochaka tiko mwako chaka no mwaka no morembe wanga doji kote mwaka ikomme 2023 nyasaye tikadora na nyasaye tikatokonya sekirionsi bitwetire semi yake ya maega na corona ya tu sumbu lakini ndi nyasaye senya so mwako yo 2023 ndiye mono ngo bade kerengere gore kyo mwako na vote na urubengere bya sede game ndiye mono minto Ndizi TV ngo bakwani marago baya bono andene neli tukoligia mwachie asenge joto sange birengere omwako yo aba minto gotobero mobe corona yonsi gasoa murakera bwonsi ogacha mangane chindagere kabadi staff monona abana bagachandika bakabaisiko bakamajiko babaibori bakabono igambara irana no mwasa mangane school na kabere kare twachiko ikanga ngoikatora mangane chi campaign naro uchumi gasalika bobe mono abantu bakaumia erinde tokatume kubobe oji asa barai baito ogosemerwa ngoro kyoka soma gojirubene meronge bere na itoto omwako yogocha ogosemerwa nengoringa
ebinto bira nense amaroira etare serikali yaito enyare koira na park enyare korototanga ngaito sirerete erine tonyare kogenderera mono asabarai baito kabisa bansa ongo basabanga tigo morembobe ase biri abeire bigokorekana tobisiekere no mwaka oyo umwaka togotambuka togenderera biya totige gotumekana omorembe ntotaetigasi nyinge ebiasara byaito tonyora omorembe ntobwate chibesi seine toraragereria abana gentekere no omorembe nari toranyora ebinto byaito Mbiamono mwanju muriri on Ndizi TV ekero ndoje ebunabone jina chingia kabisa omorogo bomuya turoja bamenya se county Kisii barure birengere byabo basangire birengere byabo igoro ngakyo mwako yo bwejiri bubere nemeronge bere naibere orenge bonekero nande basemere bino mwaka bwejiri bubere nemeronge bere nisazo igora jikoba omwaka bwa masini korengana baro baderona omwaka yo 2022 nigorengo mwaka mokongu corona njagendrete ko bororo uchumi nja kongete kero banyorete na chibando ja motorro ja uru jisiringi chimibere ko badebna no ne jiskuru mbanyarte ba ko toro bokongwa so somia bana konde basemeri buno mwako bojo mwako jirwere ene meronge bere na isotoni baraje ko twara basemeria katugerde jinsa chinge chogo so mwaka oyuyo korwase county ya Kisii igaigano twa kwanira mange ando jito ko manyinga kya bantu bago sherekea somo jobo songo nindo jebona abantu ningo bale tayari kabisa bari kanetie na kuganya umwaka moya umwaka bajirubere ne meronge bere naisato kurwa somo joyo bosongo yongo bakira mbimono na ningo badena tigamo yende ko ri Ndizi nero bwanso Gusii tato kwari ni umwaka bajirubere ne meronge bere naisato Biamono oyo minto Brighton makori na arorero mungwana oyo mukare gweta bosyo bwe kamera akurende nere nchira okoro mwaka wechirwe ibere na meronge ibere nebere mwancho muligere gweta bono abakenya bagusii na araria ya babwate na kibare no gosemeria asumwa komoye uyutuganyirete asekera egerto chikonyo tamboka togendere no bugima buna botambe nyore timu ya Ndizi TV koruga bwasomo chibosongo nigo bakwende mase mugoikase bunge yabo machoge burabu asensemo ya Kenya Stadium abo asibago chago chakira omwaka omuyene sherehe no moyega birengo bigoro asabasania banana korwaseliro bali Gusii gati abo Faith Stan nabasani bande bago chago tumbuiza abagusii asenchira ya bene na kwarega ni omwaka omuya ochiru bibere na meronge bere naisato asenchira yo boikiranu kigimato baisego suka bali barase bunge yo mwarega nigwe asegati ya Kenya Stadium mwancho muligereria chideka chabutukire ne meronge 5 neyemo maiga yensemo yabono botuko korenginga kwego kire na gusangana into kurutwaga chagete Eyemo mbaka bono igatumira nende chikoroga chinsa isato ngomenya yo mona yanda mange asenchira yo wikiranu kigima orito bwateranere korwa sensemo yebimanyererio nigakorwa Joshua Auta Olionekya kwa nyorira senchira yo wikiranu gwetera senchira yemitandao na boigo chibicha n'iryogi nigakorwa Petronila Mukeira na inche nigakorwa Sara Nyarange